Хәлыбзиақәа, аспорт жәабжьқәа ирзыԥшу зегьы. Аԥсуа телехәаԥшра канал ала шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Аихшьалақәа. Аспорт еилак аҟны алкаақәа ҟарҵеит. Аԥсуа спортсмен аштат Техас аҟны иқәгылара. Зхы иақәиҭу аиҩызара, Шьамтәылеи Аԥсни реицлабра. Ашьапылампыл асыҩ ду Витали Дараселиа данҭахаз амш ргәаладыршәеит. Еиҳаз аӡәгәыр аԥсыӡ аҿашәаз даиааиуан. Аспорт ԥсыӡкразы Аԥсны ачемпионат иазку анҵамҭа уҳәа уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны. Аԥсуа спортсмен Ахра Кәыҵниа агреплинг азы адунеи дачемпионхоит. Аицлабра мҩаԥысуан Еиду Америкатәи Аштатқәа иреиуоу Техас аҟны. Агреплинг ари еилаԥсоу аиндаҭларатә спорт хкқәа рҟынтәи аԥҟарақәа ахьеилоу спорт хкуп. Ахра Кәыҵниа уажәшьҭа хынтәуп ари аҩыза аихьӡара бзиа ааирԥшуеижьҭеи испорт мҩаҟны. Уаныхәыҷыз знатә инаркны, уҩыза адҵа уаԥхьа иқәургылахьазма, адунеи сачемпионхоит, насгьы ари уара уҽаззыҟоуҵо аспорт хкы акыр иуадаҩу, ашәарҭара зцу, агәымшәара зцу спорт хкуп. Убри уара уҟазшьа иаҳа иақәнагома, егьырҭ даҽа спорт хкык иаҳа уҩналозар? Ну, абри иаҳа исзааигәоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Саныхәыҷыз инаркны са убыс сгәы иаанагон, исиааиуа аӡәгьы дыҟам ҳәа адунеи аҟны. Сыхәыҷын, аха избан сыздырам, убыс сгәы иаанагон. И сгәы иаанагоит, убыс егьиааԥшит. Аспорт алшарақәа рацәоуп атәыла ахьӡ-аԥша аҭыгараҟны. Уи ииашаны амҩақәҵара, алкаақәа рыҟаҵара, аспортсменцәа рааӡара, урҭ ирыхәҭоу аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Иара убас, ҳтәыла аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз аҩныҵҟатәи аполитикатә еибарххарақәа аспорт аҿы иара ишаныԥшуа ҳәа абарҭ азҵаарақәа ирылацәажәан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Европа ачемпион Рашь Хәыҭба иалкаан иазгәеиҭеит, маӷашьахала баҩхатәрала аспорт иақәнаго аҿар шҳамоу, аха урҭ аус рыдулара азы ишаҭаху аҳәоуеиқәшәара аҭышәынтәалара. Иқәгылоз ирҳәон, ҳгәырҵҟәыл ҳхы иархәаны, ҳаԥсадгьыл ахьӡ аҭыгара хықәкы хадас ишышьҭыхтәу. Адунеи аҟны ҳбираҟ, ҳгимн, ҳҳәынҭқарра еицырдыруа иҟазҵарц зылшо хадаратәла ҳаспорти ҳкультуреи рыҩаӡара шышьҭыхтәу. Аилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба дазааҭгылеит иаҳаҩсыз ашықәсқәа рзы иалкаахаз аспорттә ихьӡарақәа, иара убас иазԥхьагәаҭоу ахықәкқәа. Аҩнуҵҟатәи ҳаԥсадгьыл аҭагылазаашьагьы ҳалацәажәар сҭахуп, избан акәзар, спорт аполитика иалаӡам, уи иаҳдыруеит, аха иахьатәи аҩнуҵҟатәи аситуациа иҟоу, ҳара ҳаспортгьы ашьҭаҟа идырҳәоит, рызегьы ашьҭаҟа ҳагоит. Ҳтәылаҟны иахьа иҿиоит 25 спорт хкы рфедерациақәа, урҭ рахьтә иҟоуп аҭоурых ду змоу аспортсменцәа хатәрақәа зааӡахьоу аилазаарақәа. Аиқәԥаҩ, Аԥсны аспорт аветеранцәа реидгыла ахада Леонид Боџьгәа иҳәеит, аполитикатә мчрақәа реидыслара иахҟьаны, шьала иаагоу ҳҳәынҭқарра аԥхьа инаргыланы, анаҩс ԥхӡашала џьабаала ирҳау ҳиааирақәа зегьы хәаша-хәашаны инҳампыҵыԥшша ицар шрылшо. Иахьа ҳположение зыҟоу шәызегьы ижәдыруеит, нас ари алацәажәара амцахара исҳәо убри ауп, рызегьы ҳҩызцәа аҷкәынцәа роуп. Шиԥка ҳмыхьа, аџьабаа ҳбахьеит, са схазыноуп изысҳәо. Ирацәаны аџьабаа ҳбахьеит Аԥсны азын. Иҟарымҵааит ашиԥка. Абри 35 шықәса иҵуа, иҵегьы 25 шықәса аҵахь ҳаргоит. Акы анааҟала. Вот сегодня я не вижу вот из лица спортсменов, ветеранов или молодые, кто-то вот этим занимался, вот, миротворческой деятельностью. Надо, вот, как вы сказали, Валерий Шалович, надо, чтобы нас тоже услышали. В конце концов, хватит издеваться над людьми, над народом. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы еиҿкаан 2001 шықәсазы. Уи ахада Валери Аршба иҳәеит, Ҟәрышьтәи еиҳау аихьӡарақәа згаша аспортсменцәа рааӡара шзалмыршахо. Аус даараӡа иӷәӷәаны ижәуеит аибашьра ашьҭахь, уи зынӡак са, ишԥасҳәари, ҟәрышь шәымаӡамкәа, абарҭ зегьы нтәарак еиқәырханы, аԥсуа спорт ҳәа ирҭо еиқәырханы, иахьанӡа иааган, иахьа иаҳа ацхыраара амоуп, иашоуп, аха аспорт убас иоуп, егьа ацхыраара ауҭаргьы, есымша имаҷхозшәа иунарбоит, имаҷхозшәа иунарбоит. Нас ҳаҟынгьы шәахәаԥшыр иубоит, ара, даара абри ажәлар рҟынтәи абри зегьынтәарак еибакны 10-ҩык, 15-ҩык видк аан изыҟамларгьы, аӡәык-ҩыџьак, хҩык алҵуеит, ԥшьҩык алҵуеит. Избанзар, абри ҳажәлар аҭоурых ду ахьрымоу азыҳәан, убрахьынтәи абри адацқәа, ашьаҭақәа аауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аизараҟны иалацәажәан абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак абиуџьет. Иазгәаҭатәуп ҩышықәса ирылагӡаны 90% инарзынаԥшуа ишазҳаз. Иқәгылоз зегьы ирҳәеит иҵегьы азырҳара аҭахны ишырбо. Уи уажәы 28 миллион мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Декабр 17 аҽны Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспортхан аҟны имҩаԥысуеит аӡын иналукааша аспорт хҭыс. Аԥсни Шьамтәылеи еизгоу зхы иақәиҭу ркомандақәа аиҩызаратә еицлабра мҩаԥыргараны иҟоуп. Ааҩык аԥсуа еиқәԥаҩцәа акапантә категориа рыҟны Аԥсны аҳаҭыр рыхьчоит. Шьамтәылатәи акоманда Аԥсны иааны иҟоуп. Аицлабра иалахәхеит Аԥсны еизгоу Шьамтәыла Дамаск ақалақь аҟынтә ааҩык ақәԥаҩцәеи. Урҭ рахьтә иҟоуп Џьамтәылеи Шьамтәылеи рчемпионцәа, 2016 шықәсазы аолимпиатә хәмаррақәа ирылахәызгьы. Ақәԥаҩцәа реиԥш арахь иааит аиҳабырагьы, урҭ дреиуоуп 15-нтә Шьамтәыла ачемпионра зухьоу аспорттә еиндаҭларақәа рзы афедерациа ахада Аҳмад Џьумаа. صار على الأبخازية عبر ممثلها بطل Аԥснынтәи иҳауз ааԥхьарала ишыжәбо еиԥш, шәтәылаҟны ҳааины ҳаҟоуп. Ҩ-ҳәынҭқаррак злахәу аиндаҭлара аҵак ду змоу хҭысны исыԥхьаӡоит хаҭала. Аицлабра инаҷыдангьы ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа ҳарӷәӷәоит. Уажәазы ҳаиндаҭларақәа ҳарзыхиоуп. Ҳаԥсуа қәԥаҩцәа ркоманда иалоуп ааҩык, ҳаспортсменцәа рыбжаҩык Урыстәыла аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Инал Џьопуа дыҟоуп, Осман Џьугели дыҟоуп, Русҭам Амԥар дыҟоуп, Асланбег Варамиа, Баџьгәыр Хәыҭаба, Ахра Џьергениа, иахьатәи ҳапредседательгьы Баграт Хәыҭаба сҽаласырхәуеит иҳәеит. Европа ачемпион Рашь Хәыҭаба иҳәоит аспорт аҿиара ҳтәыла аполитика ҳәаақәа рырҭбааразы ишхадароу. Урыстәыла акәзар, Шьамтәыла арахь раара ахәшьара бзиа арҭеит, иҳәоит иара. Аибабара аконтакт аныҟалалакгьы аспорт аганахьала аҳәынҭқаргьы азхарҵоит, ҳара уи, ҳара иахьа ҳазегьы иаҳҭаху иоуп. Заҟа ирацәаны аҳәынҭқар азхарҵо, убриаҟара ҳаргьы иҵегьы ҳҭыҵуеит. Аспорт еилак ахантәаҩы Баграт Хәыҭаба иаҳзеиҭеиҳәеит уажәшьҭарнахыс ҳаԥсуа қәԥаҩцәа ишроуа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рыҟны рхатә бираҟ ала иқәгылартә аҭагылазаашьа. Ҳара ҳзыҳәан даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп уи, избан акәзар, ари аҩыза аҳәынҭқарра абас ахьыԥшымра змоу, олимпиатә хәмаррақәа рҿы иалагаланы иҟоу абри аҩыза аҳәынҭқарра ааԥхьара ираҳҭаз рыдыркылеит, хымԥада, даараӡа акрызҵазкуа усоуп. 2030 шықәса азыҳәан олимпиатә хәмаррақәа ыҟоуп. Убри азҿлымҳара назышьҭны, ишаҭаху аус адуланы, ҳхәыҷқәа ҳаԥхьаҟа инаскьаҳгароуп, аспорт аганахьала ибзианы рхы аадырԥшратәы. Асабша асааҭ 1 азы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспортхан аҿы иҿкаахоит ари аиԥылара. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит мышкы. Агәаҳәара змоу имоуп алшара арахь дааирц. Аԥшәмацәа асасцәа шрыдыркылази мышктәи алҵшәақәа ртәи анаҩстәи ҳҭыжьымҭаҿы. Асида Саӷариа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Ааигәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырра афакультет аҟны аихшьалатә ҳәынҭқарратә зшьа иҭиит ахәбатәи акурс астудент, изныкымкәа адунеи Европеи рчемпион, аолимпиатә џьаз медал занашьоу Денис Царгәыш. Ачемпион қәҿиарала ииҭиз азшьа анаҩсан аҳәынҭқарратә диплом ианашьара мҩаԥысраны иҟоуп ҳәа аицҳауеит азиндырратә факультет адекан Сергеи Смыр. Аконкур ҳәа изышьҭоу аҽыбӷаҟазаратә спорт Урыстәыла еизгоу азыҟаҵаҩ хадас далхуп Харлам Симониа. Харлам Харитон-иԥа Симониа, аԥсуа ҽыбӷаҟаза, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу аспорт азҟаза. Диит Лыхны ақыҭан, уаҟоуп раԥхьаӡа акәны дахьҽыжәлаз. Анаҩс диасуеит Далаҭтәи Аџьба хадара ззиуаз аҽыбӷаҟазаратә спорт школ ахь. Харлам Симониа иҽазҵәылхны иҽазыҟаиҵон, иҟазара еиҳа-еиҳа иазҳауан. Аҽыбӷаҟаза қәыԥш диасуеит Москватәи аҽыбӷаҟазаратә школ ахь. Уаҟоуп иара иразҟы ахьиԥшаа, 15 шықәса зхыҵуаз Наталиа игәы дақәшәеит. Урҭ рыԥҳа Христина аҽқәа бзиа илбоит, гәахәарыла илырԥоит, илырыҩуеит, аха лыԥсҭазаара уи иадылҳәалом. Урыстәылатәи аҽыбӷаҟазацәа азыҟазҵо Харлам Европа зегь дахысит, иааӡамҭацәа реиуоуп еицырдыруа аспорт азҟазацәа. Иазгәаҭатәуп Харлам Симониа ишьҭраҟны аҽыбӷаҟаза дшыҟаз, ианшьа Валери Шьаҟрыл. Харлам Симониа иҭахуп аклассикатә ҽыбӷаҟазаратә спорт Аԥсны аҿиара. Если мы развиваем конный спорт, хотя бы немножко надо с этого начинать тоже, я имею в виду. Не забывая, конечно, и вот эти национальные игры. И вот скачки — это профессиональный вид спорта. Есть Юрий Пилия, есть Ксентий Тарба, есть Лакербай Алексей, есть Отар Ичанба, Юра Барателия, дай бог ему здоровья тоже. Ну, я имею в виду, есть такие люди, которые сегодня могут этот вид развивать. Почему? Потому что они знают, что это такое. Потом можно привести каких-то специалистов ещё с России, там, я могу консультантом хорошим быть, приезжать там и людям показывать. Каких-то лошадей могу передать, я имею в виду для поднятия этого спорта. Этим надо обязательно заняться. Почему? Потому что хотелось бы, ребята здесь именно этим спортом занимались бы. Чтобы возродить, нужно обязательно сделать, значит, конно-спортивную школу. Завести хотя бы минимально, допустим, до 10 голов лошадей, именно направление по спорту, и начать с детьми заниматься. Дети потихонечку, чтобы уже начали заниматься. Кто сегодня ездить умеет, я имею в виду те, которые даже вот, которые играли там, да, есть молодые ребята перспективные. Если ему показать, как надо прыгать, он может так же, как он хорошо играет, вот, национальные игры, он может так же и хорошо прыгать. Его просто никто не знает и никто не видит. Ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат аҟны 13-тәи аномер зманы ихәмаруаз, декабр 13 рзы иҭахаз, 13 мшы рнаҩсан иԥшааз Витали Дараселиа данҭахаз амш аҽны ргәаладыршәон иҩызцәа. Агәалашәара амш еиҿыркааит ашьапылампылтә клуб «Динамо», Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахадара, аспорт еилакы ахаҭарнакцәа. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! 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 Витали Дараселиа аиҵбыратә классқәа инадыркны илаз аҟазара ахы цәырнагахьан. Ампыл дасуан ихьӡ зхылараны иҟаз Очамчыра ақалақьтә стадион аҟны. Иара раԥхьатәи икоманда Очамчыратәи Амирани. 17 шықәса зхыҵуаз аԥсуа рԥыс, ашьапылампыл аҟны ԥсабарала збаҩхатәра ҳаракыз Қарҭтәи Динамо аҟны ахәмарра далагоит. Убри инаркны аԥсуа шьапылампыласҩы Витали Дараселиа ихьӡ, ихаҭара, илшара адунеи иахыҵәеит. Даҽазныкгьы аҳәара мыцхәым Витали Дараселиа дшаԥсыуа шьапылампыласҩы дуз. Я был на играх, во многих играх, почти во всех играх, где позволяло мне время. Я слышал, например, от болельщиков, ну, нелицензурными словами, там, когда теряли мяч или этот, я вам от души могу сказать, честно могу вам сказать, что про Виталика Дараселия на стадионе ни один болельщик не ругался. Просто, когда он терял мяч, только были вздохи потери мяча. Витали Дараселиа иан Очамчыра ақалақь дынхоит. Аамҭа уадаҩқәа раан хҩык ахшара ран лыҷкәын ирҳаз ахьӡала лгәы дууп. Дахкыдугьы сыԥхьоит, иԥсит-уашәа сгәы иабо. Ишԥасҳәо? Ихьӡ шәаӡом, иҟоуп убри сгара иаԥсоу. Абри иҟашәҵо нагӡаны ишәзыҟаҵар абри. Абри анышәынҭазы соуп изрыцқьуа, есқьаангьы абра иахагьы ҵхагәҭаны сааины иаҳԥсеит Маринеи сареи. Абри аҳаҵкьын ыцхәы 85-тәи сылго. Абри соуп изрыцқьуа. Абри аҟны исыцхрааит, абри аремонт ҟаҵаны исырҭааит. Иумбои, ахыблагьы еилыхха икажьны ишыҟоу. Ари ԥчит, ари ԥчит. Уажәы анцәа иуԥхаӡошәа, ҳаҷкәынцәа. Убырҭ сригәаӷьуеит зегьы, зегьы сшәигәаӷьуеит, џьара акы иажәгап ҳәа. Витали Дараселиа 1976 шықәсазы Асовет Еидгыла ахраҿа иҽаԥсеитәуеит. Убри инаркны аиеихьӡарақәа рымҩа аатуеит. Анаҩс СССР ачемпион, ақәыԥштә команда даланы Европа дачемпионхеит. Аԥсуа шьапылампыласҩы аҭоурых данылеит 1981 шықәсазы. Иара иҭаиршәыз ампыл ала икоманда Европа ахраҿақәа рыхраҿа агеит. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! Гол! Бесподобный брат, даже помню такую в детстве. У меня ещё брат же младший, он нас отправлял в школу, мама на работу ходила, мы без отца выросли. И он нас отправлял в школу, сам оставался, убирал, убирал, и так только на второй урок ходил, чтобы помочь матери, чтобы она пришла с работы, то есть был какой-то не такой, как все. 1982 шықәсазы адунеи ачемпионат далахәын. Иара дыхәмаруан ахьчаҩ ибжа иҭыԥ аҟны, арыӷьара аҟны еиԥш арымарахьгьы дамаран. Но Без таких, как Виталика Дараселия, не было бы той «Динамо Тбилиси». Потому что этот был не только человек-трудяга на футбольном поле и не только подносчик, как говорят, снарядов, но это и был и мастер исполнения тех же прекрасных голов, которые он нам доказал ещё раз в Кубке Кубков. Иара ихатәы ҩны аргыланы, Аԥсны анхара игәеиҭан испорт мҩа дананыҵлак ашьҭахь, аха дахьымӡеит. Ашьапылампыласҩ ду, 25 шықәса дшырҭагылаз, Қырҭтәыла амҩатә машәыр иахҟьаны 1982 шықәсазы, декабр 13 аҽны дҭахоит. Для нашего общества, для всей нашей страны и для каждого человека, живущего здесь, в Абхазии, я думаю, что должно быть больно. И я думаю, однозначно мы должны сделать всё возможное, что от нас зависит и порой, может быть, даже не зависит, чтобы привести эту могилу в порядок. Но этого даже мало. Нам надо привести в порядок Очамчирский городской стадион, который тоже носит имя Виталика Дараселия. Он у нас в очень плачевном состоянии. Мы это должны сделать ради себя, безусловно. Конечно же, ради матери, сестры и его детей. И ради нашей молодёжи, ради наших детей, которые сегодня вот сюда пришли. Совсем юнцы, которым лет, наверное, по 9, по 10. И они уже о нём знают. Они уже стараются быть похожими на него. Великий абхазский футболист, играл под шестым номером и был полузащитником. Забил решающий гол в команде Карл Цейс. Аба Даниил, футбольный клуб «Динамо Сухум». А где родился Виталий Дараселия? В Очамчире. Виталий Дараселия был заслуженным мастером. Он играл за «Динамо Тбилиси» и сборную СССР. Он забил решающий гол в ворота Карл Цейс. Мы надеемся, что в следующем году мы проведём марафон, где мы достаточно серьёзно хотим снова заявить о нашем легендарном человеке. Я думаю, что мы определённые средства соберём для того, чтобы здесь помочь привести в порядок. Я думаю, что и администрация района должна подключиться, и должна подключиться вообще-то наша страна. Бзыԥ аӡиас аҟәараҿы иахьа еизеит хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә аспортсменцәа. Араҟа имҩаԥысуеит ацәгәырла аԥсыӡкразы Аԥсны ачемпионат. Амш шыцәгьоугьы дара рус бзиа ибаны иаҿуп. Шәаилаҳкаап ҳаԥсуа спортсменцәа аԥсыӡкыҩцәа рықәҿиарақәа зеиԥшроу. Расскажите, сколько рыбы вы поймали? В данный момент я поймал одну рыбу. Это второй период идёт. У нас четыре периода по 45 минут. В первом я поймал три рыбы. Ну, надеемся, сейчас дождик не перестаёт. Но рыба-то активно клюёт. Надо подобрать приманку. Стараемся. Ишыжәбаз еиԥш, аԥсыӡ анырк ашьҭахь, аӡбаҩ ианиԥхьаӡалак иоурыжьуеит. Иазгәаҭатәуп ари ачемпионат азы 100 000 инарзынаԥшуа акалмаҳа ԥсыӡ-хк аӡиас ишыхҵаз. Убри ала аӡиас ԥсыӡла идырбеиоит. Аспорт ԥсыӡкразы Аԥсны ачемпионат мҩаԥыргоит ҩынтәны, аха уи инаваргыланы ирацәоуп еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа. Иаагозар, аԥхын амшын Еиқәа аҟны аԥсыӡкразы аицлабрақәа мҩаԥган сынтәа. Проведя четыре соревнования, мы примерно запустили около 10 тысяч штук. Это нам просто необходимо. Ситуация настолько тяжёлая с нашими водоёмами, с нашими реками. Это проблема браконьерства. Изныкымкәа хаҭалатәи, командалатәи аԥсыӡкразы Урыстәылеи Европеи рчемпион Артиом Картачан дазааҭгылеит иахьынӡахадароу аԥсабареи ауааи рзы ачемпионат амҩаԥгара. Уи адагьы иҳәеит аԥсуа ӡиас аҟазшьа аԥсыӡкра даара ишанаало. Ну, во-первых, речка просто великолепная для проведения таких мероприятий. Сама по себе показывает характер мировых чемпионатов. А какими навыками нужно обладать? Ну, во-первых, техника заброса, техника проводки любой наживки, от вертушки и резины, воблера, колебалки. Основная вот работа этими наживками. То есть основное — это правильно провести наживку, преподать рыбе, которую находится в Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит аԥсабара абзиабара ахәыҷқәа рылааӡара наԥшадыркуа. Убри аҟынтә араҟа аиҳабацәа инарываргыланы аԥсыӡ ркуеит зынӡа иқәыԥшцәагьы. Убас 16 шықәса зхыҵуа Никита Ахмаметиев уажәнатә аԥсыӡкразы ахԥатәи аҩаӡара имоуп. Иара сынтәа раԥхьаӡа акәны аиҳабыратә категориа аҟны дықәгылоит. Я начал заниматься рыбалкой с детства. Меня первый раз повёл папа, наверное, мне было лет 6, на море. Я поймал кучу рыбы, никто не ожидал. Так и началась моя карьера, как бы. И я с города Гагра. Аԥсны ачемпионат хыԥхьаӡара рацәала Урыстәыла аспортсменцәа аднаԥхьалеит, убри инамаданы арахь иааит апресса ахаҭарнакцәагьы. Сергеи Попов аҭирҭатә марка «Зеимакс» аҟазаратә директорс аус иуеит, аха ари аусмҩаԥгатә аинтернет аҟны аарԥшра агәыблыра изаркыз акраамҭа профессионалк иаҳасабала аԥсыӡкҩыс дахьыҟаз ауп. Иахьатәи аамҭазы иара аԥсыӡкразы ихәыда-ԥсадоу амастер-классқәа мҩаԥигоит. Ари ачемпионат иабзоураны есышықәса ҳаибабоит сҩызцәеи сареи. Еибаҳҳәоит ҳусеицуратә планқәа. Аԥсныҟа аара сара сзы еснагь насыԥуп, иҳәоит иара. Гостить на благодатной земле Абхазии для нас уже стало традицией. Мы сюда приезжаем не первый раз. Турнир уже зарекомендовал себя как очень яркий, красочный, полный интриги. Река Бзыбь каждый раз впечатляет. Она каждый раз разная, она не повторяется. Рыба сильная, запускается Чернореченским форелевым хозяйством знаменитым. Акомандатә еихшьалақәа рыла ахьтәы медалқәа, иара убас Аԥсны Ахада ихраҿы ранашьан Бзыԥтәи акоманда, урҭ 76 ԥсыӡ ркит. Араӡын рҽаԥсартәит Пицунда, урҭ ԥсыӡк заҵәык рыгхеит Бзыԥҭаа ираҟарахарц азы. Аџьаз агеит 56 ԥсыӡ зкыз Новопокровтәи акоманда. Хаҭа-хаҭалатәи аихшьалақәа рҟны даиааит Бзыԥҭа анхаҩы Вахтанг Аџьынџьал, 38 ԥсыӡ. Аҩбатәи Пицунда ахаҭарнак афедерациа ахада Альберт Бондаренко, 33 ԥсыӡ. Ахԥатәихеит Горячий Ключ аҟынтә Виачеслав Сереньков, 20 ԥсыӡ. Асҭанда Оҭарԥҳа, Адамыр Џьениа, «Аспорт адунеи». Абас еиԥш еиҿкаан уахатәи ҳдырраҭара. Шәахәаԥшла «Аспорт адунеи». Ишәзеиӷьасшьоит агәыцқьара, агәамч, аилҟьа-еилӷәыцәра. Абзиараз, аҵх алԥха.